Итӏанэ щихьэнум и дей абы тепсэлъыхьыну Алыхьым жиӏэу щытмэ, япэ дыдэ ихьэнур хэт? Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселамра, абы иужькӏэ хэт? Бегъымбархэрэ, лӏыкӏуэхэрэ, абы иужькӏэ хэт? Муслъымэн уммэтра, абы иужькӏэ адрей уммэтхэр ихьэнура. Муслъымэн уммэтри къапщтэу щытмэ, япэ тхьэмыщкӏэхэр ихьэнущ, жаӏэ. Факъырэу тхьэмыщкӏэ зыхузэфӏэмыкӏыу дунейм тетар, ар япэ ихьэну. Сыт щхьэкӏэ? Абы и хьисэпыр нэхъ мащӏэщ. Модрей муслъымэным хьэкъ къулейм, бейм хьэкъ куэд куэд телъщ дэ. Мылъкум куэд епха дэ. Мылъкум куэд пыщӏа. Мис ар зэхэкӏыхукӏэ къызэтрагъэувыӏэнущ цӏыху къулейр. А къызэтрагъэувыӏэнухэм ящыщ уеблэмэ сэхьабэхэм ящыщ цӏыху. Хэт? А? Абдуррахьман ибн Ауф къызэтрагъэувыӏэну. Абы щымэ къулейуэ щыта, цӏыху къулейуэ. Мылъкушхуэ бгъэдэлъу щыта. Уеблэмэ ар дунейм щехыжам щыгъуэ сытыт жаӏэр цӏыхухэм? Абы и унэм дэн деж къэпӏэту щытми, дыщэ къыщӏэлъэлъу жаӏэкӏ. Ар сэ сщӏэрэ, хьэрэмагъкӏэ нэгъуэщӏкӏэ къилэжьауэраӏым, атӏэ хьэлэлагъкӏэ къилэжьауэра абы щытмэ, и губзыгъагъкӏэ. Мис апхуэдэу щыта а цӏыхур. Тӏей. Ар аращ, ауэ ар зэпкърытхын Алыхьым жиӏэу щытмэ. Къулейхэр дауэдиз зэрагъэгувэнур? Махуэ ныкъуэкӏэ. Махуэ ныкъуэм дауэдиз и кӏыхьагъыр къемэт махуэм? Илъэс щитху и кӏыхьагъщ. Мис апхуэдизкӏэ ягъэгувэнущ. Ауэ ар дауикӏи мы дунейм Дэ къыдгурыӏуа илъэсхэм хуэдэкъым, дауикӏи. Атӏэ къемэт махуэм езым и махуэ иӏэж, езым илъэс иӏэж. Тэмэм. Итӏанэ тхьэмыщкӏэхэр япэ ищу къулейхэр иужь къинэмэ, абы къикӏкъым, дауикӏи тхьэмыщкӏэхэр нэхъыфӏу къулейхэр нэхъ ӏейуэ. А? Япэ ищу зэрихьа къудейм щхьэ цӏыхур нэхъ лъапӏэ хъу. А? Атӏэ ихьа иужькӏэ, а къулейхэр гувауэ ихьа иужькӏэ, уеблэмэ а тхьэмыщкӏэхэм я нэхърэ нэхъ лъагэ хъужынкӏэ хъун здис щӏыпӏэр. А? Ауэ ар щӏэгувэну сыт? Щӏэгувэну жытӏа я ӏуэхур зэхагъэкӏын папщӏэщ.